I-Gcash na lang daw. Nag-game sila Ngayon wala pa. Nag-game. Ako si Vince eh. Ayun ba yung nagpampanga kayo? Oo. Yung sinabi mo sana matalo kami. Kaya, tol, kaya pala nung nakahiga na si Taron. Ang layo pa ng iniisip. Ulol. Ako sila ni Vince. Rampa. Ares, din, spare A. Spare A ah. Eh, kaliwa mid kaliwa, door mid kaliwa. Ay, hagdan lang. Taas. Dalawa. Baba. Rampa. Mukha kain. Top. Door. B-sign. Sa door mid. 33 kayo na side. B last scene. Door mid, kaliwa. Dapat eh. Ayun na yung sumpa ni Dab. Door mid last. 30. Door mid last. Possible shirt na rin. Uy, grabe! Kunin kita sa dito. Basiruan. May team ako, kunin kita kayo. Timba. Hindi, magtatayo ako. Dito kayo. Uwiyak kayo. Team 1. New Zealand. Sa Kuya ng puti. parang Patok sa box. 3 box lang. Bahay sa Left. Cover mo naman to. aso ba kaliwa? Taka na, malay ko. Kaliwa rin. Katok na ata. Ayun. Water. Middle is. Patoy, Mid bilis. water. Pwede eh. I found her. Piso ata. Dito Nel. Tinamaan mo. Hindi sinasabi nandun pa lang. Stage. C4. Stage last, low A. C4. Sige. Tunayan yung Ano, stage. Ares kanan. Uy, 27. Go! Yung lapit talaga. Manis, highlights. Highlights! Bago ka ba? Bakit? Bakit mo? Ano, kamis kayo. Aroy. Trash talk pa yun. Hindi ko gano'n na siya. Pa kayo, Dab. Ano, highlights mo? Putang ina niya, tira-trash talk si Yaga. Aray, dalawa. 3 packs sagdan, 3 packs sagdan. Ubusin mo 8, di ko sisend 100 mo. 3 packs nakapatong. Alamin, nakapatong sa 3 packs. Ay, andun lang siya metal. Metal bigit na. Site. Derby. Win 8. Surabas. Stage. C4. Babares, kaliwa. Sige, nagganyan pa kayo. Bakit? Malambot puso nila eh. Tama eh. Pabigil. Huwag niyo sumama. Pabigil. Segway, di daw ganun. Kalma. Ako na. Kain mo ako. B player. May player. Ay, ikaw na lang tawid sa C4 eh. Putang ina mo. Oy, Derby. Bulagi mo. Tangin na, bulag ka lang. Nabubulag yan. Sir, talaga patay si Dab. Feeling ko hindi sumpa ko is Dab. Wala Asa lang talaga. po sila. Wala talaga. Yan, natatao talaga yun. Natatao. Oo, Wala talaga. Natatao na yan. sinabihan pa ng ugali. Ay, may push pa ako. Uy, Baba. mukha mo din. Door. Piso. Panis, highlight. Gago may insight ata, may insight. Yes. Flashing shirt oh. Sige, bulag yan. Door. Aray. Window. Stage. Daw visa. Pala B oh. Window. Pala nila B free. Flash bomb. Okay, card. Ayun. Meron lumalabas dyan, tito. Eh, rampa ata. Rampa. Aray, rampa lang. Kaliwa. BBS. Oh, may dalawa dun sa stage. Isang BS na lang sa stage. Flash bomb. Uy. Stage pa din. B na, first. Yes, Don't take stage na gitna. Reach, Stage this, gitna. HP.
BS. Uy, Isang Stitch. inakala ko mid yung boy. Uy, BS 3 Yes, HP. Babaras. Ano yung Patay na C4? si Ba tayo dalhin, pre? 2026 na, oh. Pero madami ko na sa ilalim. Angin lang yan. Pag nasa ilalim pala. Uy, sino yung dali ng C4? Na rounds na yan, lala. Search nga, Nel. Kasi ako na. Ito, search ko. Short. Meron, meron. Flashing up. Nasa A na kami, tol. 28, pillar, Yes, pillar. yes. Dalawa. Tatlo. Dalawang stage. Dalawa. Agdan. Dalawa Aris yan. na. Aris na. Isa pa. Rampa isa, rampa. Agdan pa. Mabaris. Sige, sorry. Ramp, patay. Dalawa patay. Loko. Bibindo. Vital. Patay. Wala, alam na naman ako. Oh. Metal. Loko. Patiin mo, May Liz. handan, may Please. Gusto mo, kumalabang ka na. Ayun pala ko. Please. Dito ko yan. Yung mga pinagkita ko. S. Wala kasi akong map pala. Eh, wala akong map. Tapos mo eh, no? Rama is told. Sige. Oh. Ken. Ano ba itong lakas siya sa Black Widow, pre? Ano yan? Pwede mo na i-disband yung clan mo. Puta na mga Pestal. Piso, BS. House, Pastor. Stage. Water. Natutok mid, water. Run, sabi ko sa'yo, water. BS. Taka na, BS. Meron. Water. Water. Iga na. Tok lang. 5S. Hindi water. 19 HP ako. Yan. Uy! Gago dito nila tartado. Bilagi yan. Yung say. Yan, Aris. Kita ko mag... Pa. Yan. Uy. Kaya. Yoy, gumorong. Yagay, nahanap ka dito. Hanap gago, nunod ako. Nahanap ka talaga. Ulo. May Aris lang. Dalawa. Pasteray, dalawa. Sniper parehas. Lu. Sa inyo, dab. Sa inyo, dalawa. Okay. Parehas sniper yan. Wala man. Hagdan. Uy, Isa pa, isang hagdan. Cheers. Baba. Lu. Uy. Anis. Galing ko pala. Hindi ako yan, tol. Ako yan. Papatayin ko pa yun. S na Uy! lang. Asan yung kasi nagre-rap? Akin na lang yan para ako. Ayun na naman. Taki na kasing yan. Dab, huwag ko na rin ganyan. Dab. Oh, Nagagalit sorry. na. Malagot ko siya. Yan yung. Lag ako. Tado. Wala pa tayo ng kalaro. Larong-laro ka na. Larong-laro ka naman. 51. Alta mo. Oh, minsan na nga lang kami mag-8. Palin na pa. Oh, kika namin. Kolorum ka. Wala kang plan. Ano nga yan? Kulelat ka na. Wala kang kakampi dito, tanga. Wala kang kakampi dito, tanga. Bobo mo talaga. Ano naman ba't tayo mo kutulungan? Uy. Ang inang mulis. Ang ino mo ha? Stage. Kinarma ka, boy. Hagdan. Peace. Yung tumama. Galing magbato.
Yes Stage lang, pa. payes. Patay mo yung Parang- may parang- yes. May payes. Hello, tama mo Kasi kayo. yung- Habulin ka, Franz. Habulin ka nung ES, Franz. Ayusin mo kayo. Ay, Galim nakuha na yan, ko. Franz. Tuluan. Nakuha. Hello, pwede naman itakbo sana ng B. Frame pa. Hello? Pwede itakbo. Pasikat kasi. Pes yun, tol. Pangit talaga. Patang inang yan. Sariling team, sariling basher eh. Kicker ka. Oo, kinik mo si Tupi. Screenshot. Uy, ano yung inaano si Tupetol ah? Uy, nakano nyo tuloy yung... Saan mo ba yun? Aga ako. Gusto nila maglaro. Isa mo? Pinsan mo? Saan ka to? Mas sabi rin. Ayun, Tony Pro na puta. Hindi na mo. Sino yung J-Max? Sinamay mo pa. Hindi yan, tol. Malapit yan sa'yo. Malapit yan. Pwedeng is nag-aano. Dito Patay ka mo na. nga, tol. Parang ikaw. Hindi ako Okay lang yan, ano? Nasa Man, ilalim mga. Pinatay ko na yung monitor ko, hindi ko nakita. Tanga. Saan yun? Putang ina kasi di nire-report eh. Na-highlights ka tuloy. Aris. Hello, di nga. Ako naman kung alis. Tapos, ano? Paso ako. May isa pa house pa. House lang. May box. Gago pa, patay mo yun. Dormi na ata, isa. Dormi. Hindi pa. Patay Windy. Ano yata yun? Tapos ka Dormi yung lang. Door mid. Dormid. Door mid lang, door mid. PS72. Pwede one shot Kung din. mapatay, uy. Kaliwa, Kinakabahan kaliwa, ako, PS. tol. Sa kanan na, umangat Kanan kanan. mo, Les. Sige, tapos ka ngayon. Inang buhay. International. Ano yun, Franz? Ba't may lumalabas na bilog, Franz? Lan gamer ka eh. Trend. Ano yan? Tawag Uy, dito, report. ano? Dyan. Wait, dalawa. Ano? Dorby. Dalawang B. Pwede bang Pwede. bandol hagdan? Pwede. Tapos isang Pwede, tuloy nyo na. First train. Mukha mo ban. First train lang. Isa yan? Hindi, Hindi, yung Wait lang, hagdan. Yung hagdan. PSB. Search. B, First train pillar, lang, pillar. First train. Isang pillar. Last scene. First train lang. Lumabas, Franz. Oh, Baba. First train pa. Dalawang bigali. 3 box. Ba, kumat na ata. 3 box yan. Nasa 3 box Dyan lang. Franz. Oo, tayo. Oh, patay. Nakalabas yan. Meso. Mulag eh. Bye. Baba, nasa sticker. Ano napansin? Meron Sticker dyan. lang dalawa. Try rampa tol. May stage pa. Forward Push. LA. Forward LA. Tumak. Nasa sticker sa baba. Forward yung isa. Wait lang, my friend. Ano lang, Dorby ng banda. 62. Bahay. Ay, Dormid. Bahay windy. Baba. Ay, bakit? Takbo yun. Meron ES. Wala ko. Ano pala? Dalawa na, my friend. Isa pa. Ay, back din. Flash bomb. Logo. Si Raulo. Piker. Ano to? Yung Pilabental, papasok minsan. Iingay kasi ni Lester eh. Sorry, Fire tol. in the hole.
kaliwa mid. Sabi na. Yes. Yes, Super no. ka sa akin. Say yes. Isa. Meron slide or LB forward 99. yan. Sa Alam. pushing Ay, eh. mid get you. Safe zone, safe zone. Forward mo kasi Kuya Dab. Ako pa talaga. Kaya na LA na. Minus patay. Lugi ka talaga Pushing dun. pa ata. Kahit to. Patay. High mid kaliwa. High mid kaliwa. Shit. Gitna high mid. Mapapatay ng short. Mag hard, Nice. mag hard right ka na lang dun Kuya Dab. Saan? Dun kapag nag-S Hindi ako ka. nag-S talaga. Talunan isa. Ay, hindi kaya nga pag nag-S ka. Mag hard right ka lagi. Missing tol. Oh, Dab, makinig Ele, ka, Dab. Ele. Kunin mo na yung ay mid. Pwede patayin na yun. Mapapatay ka pa niyan. Promise. Bato. Makakot talaga. Makakro talaga. Ano ako makakaroon? Ganito mo nga ng ABR na may laser. Ang ganda ko din sila. Ay mid kaliwa. Pinapatay pa ako. Catwalk. Uy, Scarlet, patuntangan natin. Ingit ka lang, boss. Ito rin yung bangkay mo, tanga ho. Bobo. Inagay niya mo kayo sa kita. Oo. Wala. Ang dami si Mindanao. Ang dami pa yung Mindanao. Teka. ah. Frame. Frame, nakita ko. Talunan katok. Shit. Hindi, Hindi. talunan. Forward Frosty, delay. flashlight B. Siya pa. Safe zone, HM kanan. Patay mo tol. Wala. Patay ka tol. HMLA. Dalawa. Paili Ayun na. na, Paili, ayun na kinuha si ABR na laser. Laser. Laser ba yan? EVR Paano- nilods lang. EVR Boys, pakita mo sa amin nga paano yung ABR na laser. Ano? 500 lang, di nakatulog si Justin. Metal 3 box. Ayun lang yung laser. Water gun tol. Water gun, tol. Ano, yeah, water lang coaching yun da. Yeah. Lester meron dyan. Nagwo-water tsaka Kaliwa, high mid. EVR Sidewalk. Bulag to. Bulag to. Hindi naman bulag. Bridge. Water. Tubig. Ay, dalawa pa. tatlo. Tinamaan ko tubig. Tabi, babae. House. Patay. Patay. Isa pa. 39. Mukha mo. My friend. Frame sa Frame 33. Sidewalk, sure. Baka bumabamit. Susunod ata. Bahay ba? House. Bahay na lang. Minus 39, sure. Mukha. Minus Minus 11. 39. Mamakro. Nakatawid ka. Joke lang. Oh, nakatawid. Safe zone. Parang ko dalawa. Tama mo kayo. Kanan na. Safe zone. Water. Dalawa ay mid. Dalawa less. Waterless. Patay niya na list. Waterless. No. Barag. Frame. Babalik ko lang sino gumamit. Kolong. Frame. Barag. Baka nagtalunan or slide. Wala pa slide. Talunan Ay, nga mid ba? na, mid na. Boom. Ano ka muna? Scroll ka muna sa TikTok tol. Nila. HM kaliwa. Ayun na. Frame pa. Item pa. Kaliwa ano lang, kaliwa ay mid lang. Kaliwa lang. Dalawa. Faster, pa-frame.
Tumawag. Ayun, ayun, yun. May kaliwa pa. Isa kanan, isa kanan. Rusty pre. Rusty pa pre. Loser nga, tol. Tangina, laser. Ay, wax lang, wax lang. Talo na. Grabe, Grabe naman yung AP namin. Aircon kaliwa. Out naman. Uy, pre. Hindi dalawa. Hindi dalawa. Marami yata. Marami pa, marami pa, marami. Feeling forward center kanan. Isa lang yan, isa lang yan. Tatlo. Eh, dalawa, tatlo pa daw. Ano, kate? Tatlo rin dito eh. 52-28. LA. Gibson isa. Puma-forward na isa. Dalawa nga LA. Dalawa nga LA. Ito, LA pa Matras isa. at isa. Kirby, house po. sidewalk. Sidewalk. Bahay. Dalawa. Dalawa bahay. Dalawa na, dalawa na Yes, bahay. yung isa. Hindi, isa pa, isa pa. Nagka yung isa. Dormit. Mid Paris. Ano pa kusad? Putak ina mo. Kita pala ako sa kabila. Kuya Dab, malamok dyan sa baba. Okay lang yan. Hello. Hello, Hindi, pinansin. may katol naman daw siya, tol. Uy, naka-industrial aircon yan. Baka alam mo. Hey. Bulag Doon ka di pinatay na kasama ko kung sino ka man. Ano ka? Ginawa ng alang, tol. Grabe. Pushing yan, LB. LB dalawa. Di ko alam. Ay, sidewalk ata. Wala mo isa. Inamok Pray, man. Pangina. Hindi ako tumawag. Bridge. Ay, nakatay sa akin. Bahay na, Ay, bahay. Pakatok isa siya. Print. Ano? Ares talaga, nag-report O talaga. dalawa yung nag-L. Les, pero ngayon, Les, may tunog. Reality. Ito, no? Ito, Uy, putok, Ang ina, tanga. may tunog. Oh, mga mahihirap, oh, Palaboy, mahihirap, pre. oh. Palaboy, oh. Nagagawa ng puta. Bahay. Bahay. Les, ba't delay to, Les? Ang pangit talaga. Arko boss. Akin na nga, di ka marunong eh. No. Hindi pa nag-report yung namatay oh. Bye. Water dulo. Ano pala ako, tol? Kanina sabi. Hindi Sidewalk. kasi nire-report yung ES. Sabay ko na met daw. Oo nga. Yus? Kanina pa ako sasalita. Ano ko, Es? Uy. Wala na, kapit. Ito. Oh, mga pulubi. Hello. Ano rin baril ko? Tangina nyo. Dami LP ah. Dalawa Ano, yung kanyan, kumawa. kanyan. Saan? Sabi ko si Tito Nel. Frame lang, tol. Les, ang pulubi mo naman, Les. Bilihan mo ng skin to. Sidewalk. Meron? Teka to. What pa to? Parang isa ko. Frame. Saan yan? Dalawa haras. Frame. Frame. Talo na. Uy, ako na. Ganda ng tunog.